Чӑваш театрӗсен амӑшӗ Вера Кузьмина ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитет. Республикӑра чылай мероприяти йӗркелеме палӑртнӑ. Вӗсенчен пӗри – ҫамрӑксен пултарулӑх форумӗ. Вӑл кӑҫал пӗрремӗш хут Чӑваш патшалӑх драма театрӗнче иртрӗ. Ҫамрӑксен пултарулӑх форумӗнче 4 лапам ӗҫлерӗ. Пӗрремӗшӗнче ачасем викторина ыйтӑвӗсене хуравларӗҫ. Пӗтӗмпех СССР халӑх артисчӗпе ҫыхӑннӑ. Эпӗ ку форума сӑвӑ каласан лекрӗм. Ӑна Вера Кузьминана халалланӑ. Эпӗ Александр Алга ҫырнӑ сӑвӑ «Ырӑ ят» вуларӑм. Ку форума эпӗ хаваспа килтӗм. Сцена ҫинче хӑйӗн пурнӑҫне ирттернӗ тейӗн. Чӑваш патшалӑх драма театрӗнче тӑрӑшакансем ҫамрӑксене артист вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллаштарчӗҫ, ӑсталӑх лаҫҫисем ирттерчӗҫ. Пултаруллӑ артистӑн чӗр чун пек хӑтланма та, пӗр-пӗр лару-тӑрӑва чӑн евӗр кӑтартма та пӗлмелле. Халь килтӗм кунта пӑхма и кӑштах опыт илме, чтоб кайран опытра пӑхма, мӗнле ман тоже выступать тумаллине театраль положи ҫинче. Сцена ҫинче вылянине куракан ӑнлантӑр тесен чӗлхе те яка пулмалла. Кунта вара ҫатӑртатса калаҫни пулӑшать. Пӗр хӑрамасӑр, пӗр вӑтанмасӑр кӑтартнӑ хӑнӑхтарусене тусан ҫамрӑксен артист ӑсталӑхӗ аталанать. Артистӑн хусканӑвӗсем те ӗненӳллӗ пулмалла. Форумра кӑна та вӗрентрӗҫ. Патакпа выляса кӗлетке ҫемҫелет теҫҫӗ. Ку хӗвел тухӑҫӗнчен килнӗ, анчах та ман алра микрофон, эпӗ ӑна ӳкересрен хӑратӑп. Артистсен спортпа туслӑ пулмаллине те палӑртрӗҫ спикерсем. Ҫакӑ кӗлеткене лайӑхрах туйма пулӑшать. Кунта мана питӗ килӗшрӗ. Кунта нумай артистсем, вӗсем пултаруллӑ, вӗсем пире питӗ нумай каласа параҫҫӗ. Мастер-класран мана питӗ сценическая речь килӗшрӗ. Унта эпӗ хам валли питӗ нумай илтрӗм, тупрӑм. Ҫак пӗлӗве эпӗ пурнӑҫра та усӑ куратӑп. Пӗрремӗш хут йӗркеленӗ ҫамрӑксен пултарулӑх форумӗ яш-кӗрӗме театрпа тата та туслаштарчӗ. Артист пулас шухӑш ҫуратрӗ палӑртрӗҫ хӗрсемпе каччӑсем. Татьяна Матросова, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.